Ada penonton yang nontonnya tuntas sampai pagi. Ya. Yang kondangan yang tuntas sampai pagi. Ya, ada hadiah. Yang kondangan dapat hadiah motor Scoopy baru. Baru dua. Siapa-siapa yang ngisiin amplop kondangan sini 300 juta dapat dia. Dia nggak pakai kondangan, beli aja deh. Di sini juga di belakang Bapak Lurah Ode ada hadiah dolpres. Iya. Mesin cuci. Sanyo. Kayu nangka. Ya itu mau gilesan tolong. Itu kan mesin cuci dia. Tapi begini, jangan ngomongin begitu ah. Tapi kan keluar tenaga, emang sekarang nyuci di setrum, masak di setrum. Ya tadi gua mau ngopi di setrum. Lah untuk gua gak kaku. Jangan ngomongin gilesan ah. Iya. Gua jadi keingetan bini gue yang Kerawang. Oh, yang kayak gilesan. Yang nyuci di kali pakai Oh, iya gilesan. Gelandangin anduk. Gusuk, gusuk. Dia kira anduk kegiung, nggak tahu tetenya kegiung. Oh, yang segituan nyucinya di kali. Iya. Yang terus digilasin di kelap-kelap begitu. Iya. Alhamdulillah bininya habis nyuci gitu. Masak nggak beli lauk. Ngapa? Itu pas diangkat tetenya udang. Jangan jelekin bini. Iya, ciput yang dua susah banget gue copotinnya. Pas gue putet keras. Sok banget ngatain bini gua, lu kayak bini lu cakep aja kan, bini lu kayak pun palem. Mandi? Kayak palem botol, bawahnya kecil atau segede. Mana botak. Ya. Bukan botak, tadinya pitak itu. Bisul ya? Ya bisul segede gitu, pitaknya segede apa? Dia namanya Nunung ini. Assalamualaikum. Salam. Aja mana kok? Belakang. Ngopi ya? Ya ngopi ya. Pahit manis, pahit aja. Nggak keminum bang. Dari dalam taruh ini pakai piring tuh. Tungguin bang, jalannya begini. Ngopi aura-auran. Nggak tahu itu, hanya disebutnya jalan sampar embun. Sampar embun apa? Kakinya kecil sebelum. Gua memang begitu nyari bini, milih-milih. Mana orang yang nggak mau, gua yang nikahin. Kita di sini kerja. Iya, kerja di rumah Bapak Haji Burhan. Burhan. Iya, tapi bang, Bapak Haji Burhan ada si bijak sama si sana. Jadi pisah-pisahin apa, Jak? Hah? Bijaksana gitu, jangan bijak sama sana. Oh, nggak boleh pisahin? Lah jangan. Campurin? Campurin. Berantem nggak itu? Punya bijaksana, jangan bijak sama si sana. Iya, tapi alhamdulillah bang, selama kita kerja di sini kan, tahun sendiri kita gaji kita lumayan kan? Iya. Iya, 2 gaji juta. Kita semua 18 juta. 18 juta? Iya, berdua. Sebulan? Seumur hidup. Kalau kita ngeburu-buru mati berarti. Alhamdulillah saya boleh hasil di sini berdua sama laki saya. Asal gajian tiap bulan saya celeng. Iya. Ada salah gajian aja celeng. Iya. Kemarin bulan kemarin saya udah berbusa hampir-hampir mati. Lu mah berbusa, lu kata komik kalau sapu dimakan. Kencing berbusa. Ya orang naruh komik dicampurin sama divisioner. Bungkusannya sama, gua powder ceplok. Saya minum ini kagak angkat-angkat bisa. Gua minum, buset kencing gua berbusa. Ya nyanyi ya. Iya. Kita nungguin. Nungguin dunungan. Iya. Tapi jangan sampai diomelin. Jangan sampai diomelin. Mohon banget nih Pak Haji. Iya, saya mah kalau nyanyi jangan disawer sama duit gocapan ah. Jangan, jangan. Copean ke jangan. Jangan. Ya biarin sama 20.000 ke, yang penting banyak udah gitu aja. Lu pengeretan juga lu. Dari sore nganten belum nyawer. Hah? Nganten. Oh, yang tadi lagi duduk di Pertamina. Oh, ngubur minyak. Pelaminan. Oh, iya bang, ingat banget kita dulu ya. Iya nih waktu itu lu gua kembangin. Yang terus? Yang gua baru nangis. Mati itu deh. Ini nih gara-gara ngemanjain pembantu. Apa yang dimanjain sih? Masya Allah, Mazhar. Bukankah kamu tahu kalau kamu ini sebagai pembantu? Saya tidak tahu. Terlalu kamu. Ya terlalu. Hei. Madi. Sini yang bicara. Kenapa nama saya Pak Kubur? Kok Pak Kubur? Harbur. Bapak Bang, Haji, Pak. Kamu manggil saya siapa? Ya. Ya. Ya ini Pak yang bantu jadi songong banget ya Pak ya. Ini yang punya rumah siapa? Iya ini ya. Sini, sini. Sebentar, sebentar. Gaji kamu tinggal 500.000. Karena kamu sudah bikin ulah yang tidak baik sama saya. Paham? Gaji kamu kan biasanya 450. Tinggal gope. Iya, karena kamu songong. Lah habis gaji. Lah di Ya anjingnya. Dah dia kurang hafal, bukan gua kayak anjing, anjing kayak gua. Gimana, gimana? Kaki bapaknya. Kembali lu pada pegang. Ayo dong kemari. Nah, itu aku. Lu nya aja bego. Sejak kapan nih sekolah robotnya? Bener ngerti ya? Begidik, begidik. Aduh, tetek gue ditendang. Nih. Iya ini. Tadi bagaimana ini udah? Ah, bini gua. Yang mana? Yang baju hitam. Iya. Bini gua. Yang itu siapa? Oh, bini. Buset. Lu lama kawin sama dia? Udah Hah? 8 tahun udah. Apa empatnya di? Kadang-kadang cecak dibakar. Api kamar. Galak juga kalau cecak dibakar mah lele nyamber. Aduh. Lu mancing dulu. Suara cecak nyamber, lele lagi, lele lagi. Kalau kita suara kodok. Pantes. Gua lebarnya ngebeda kelelep. Pengen ketemu sama Pak Burhan. Ah, masuk ya, masuk lot. Mau ketemu Pak Haji Burhan? Bentar, bentar. Ini kan kita gua kagak ngeliat itu pintu. Hah? Lu sono kita kan ini rumah gua, ini kita kan ruang tamu. Oh, kan pintunya pakai ceremot. Remote begini. Iya. Remote. Iya. Remote. Kita udah tanya dia mau ngapain. Kalau kita nggak kelihatan di sini. Iya dah. Pak Burhan ada. Ada. Hah? Ada. Bohong lo. Ada. Ono kan ada. Lah, gua kata ada. Ya, berani bohong. Ya, berani budak. Ada perlu kali. Assalamualaikum. Ada perlu. Waalaikumsalam. Berdua Bang Bolot, ada apa Bang? Sabar Neng. Hah? Waduh. Ada apa ini? Ini anak. Nah, bininya ini mah. Ya. Ya. Ya, si Bolot. Nah, Biarin. udah tahu ada bapak ya, jadi Nggak marah apa-apa. ini ya. Orang lagi usaha biarin. Pak Haji. Bolot tuh sablon getok begini. Orang mau begini Lot nih. Nih, nih, tuh. Sakit. Minum. Pak Burhan. Iya, masuk Pak. Boleh, boleh. Boleh. Kopi. Lah emang biar kental gini hari mah. Bu, Iya Pak. mendingan ibu masuk. Heeh. Urusannya habis dah. Habis. Iya. Masuk sekarang nih. Ini kamu masuk Ini ya. apa lu? Anak. Nyaut, nyaut. Tanya. Anak. Tuh, mau ngapain begitu tuh? Mau ngapain dah? Apa lo? Tumbenan lo kemari. Ini pegang duduk, duduk mic. Duduk. Maja, ini kaki lu lebar-lebar amat tapakannya. Emang turunan bebek. Nah, kaki lebar begini. Masa pakai tangan? Mantan gua putih. Atas putih, tengah putih, bawahnya kuning apa aja? Pocong injek tai. Lagi acok-acok kan ada tai gitu. Di, Saya, bentar nih gua kedatangan tamu nih. ya saya ngubur-ngubur ayam ya. Iya, lu pokoknya kalau ada tamu lu lihat duren, cari duren. Saya ngubur-ngubur ayam. Ngubur-ngubur ayam buat motongin dia. Ayam si Adit hilang. Kenapa lu kasih gua lagi? Terus ngubur ayam. Ngubur ayam masa lu kasih ke gua? Dek, masuk dek. Doyan pepes. Ini begini. Kenapa Lot? Saya datang kemari saya disuruh. Suruh. Suruh saya. Oh, lu disuruh. Saya yang suruh. Iya, lu kemari, lu kata lu disuruh. Sakit. Iya, lu disuruh. Sakitnya udah ada sebulan mah kali. Dia ngomong berdua nggak nyambung. Lah yang nanya sakit siapa sih, Bang? Ah, gitu. Gua baru nyampe disuruh. Dia sampai nyuruh dia. Lu disuruh sama siapa? Pasti sama si Maing. Saya lagi di rumah. Lot, antar si Ade Gi. Iya, bener nih. Yang nyuruh siapa lu kemari? Jangan sendirian si Ade, lu antar. Iya, Yang nyuruh lu kemari siapa? Nah, akhirnya saya antar juga. Dia mah ngomong dia aja, dia mah nggak ngurusin omongan orang. Gua tahu lu kemari disuruh, yang nyuruh lu kemari siapa? Mang Maing lagi Maing. sakit. Oh, Maing sakit. Kan gua bilang tadi si Maing, lu kata disuruh aja. Gitu saya udah antar. Saya berdua sama si Ade. Lu aja deh ngomong tuh, udah ngerti omongan gua. Lu jadi ribet. Bagaimana mau ngerti gua ngomong ngalor ngidul? Kenapa, Dek? Bolot kemana bolot? Dek, Ya hilang sih. emang lu apa? Tega. Dimarahin mama. Hah? Dimarahin mama lu. Apa si bolot kemana? Bolot kemana emang nih? Mamang lu pagi mana galak sama lo? Tapi dapat duitnya. Ya ampun, bener-bener. Itu si bolot emang nggak Bolot! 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 Dijawab itu. Lot, lu di mana sih, Lot? Bolot! Anak gua lu apain sih, Lot? Anak gua ngapain? Nangis, Lu kenapa? Bolot, lu tega banget sih, Lot. Anak gua diapain, Lot? Lot, Saya kan sampai mamangnya kuburan. Ada gini, ngomong apa adanya, suruh dari bapaknya, dari Maing. Kata, ngapain lu kemari? Ngapain lu kemari? Kuburan. Saya suruh pinjam duit sama bapak lagi sakit. Gitu. Minjem lulu. Minjem lulu. Bulan. Ternyata, udah lu pulang. Dijorokin apa dia. lu ngapa kagak nulungin sih, Lot? Dia kan marah juga. Dia nggak kesel namanya ponakan dijorokin begitu. Ya, tendang be bakunya. Bakunya. Jangan. Ya begitu ini akhirnya dikasih duit sama bininya. Diambil lagi sama Burhan. Tega banget, banget. Udah kalau taksir kita sama penyakit mendingan mati. Lu gimana sih, Lot? Orang udah Kata ini mah kata Burhan. Burhan. Udah pokoknya begini aja dah. Ya memang benar juga sih. Ya kayak gitunya mau minjem dulu, katanya katanya kagak. Ya saudara juga orang nggak semuanya sih begitu. Ada juga yang baik sama saudara. Ada Makanya juga si yang abang kalau sakit lagi. Ini segala belagu sih segala sakit. Kemana? Iya, buset. Udah bang yuk. Ini gua pagi mana ini? Udah yuk bang yuk. Gua anterin aja yuk. Bawa ke puskesmas ya, aduh.